na. Talo Lakers ma. Hala, talo Lakers niya. Talo Lakers niya. Talo. Hala. Nasa Boracay na sila. Talo Lakers ma, talo. Hala. Tama na. Bawi ka na lang next season. Tama na. Bakit? Talo? Wala na. Bawi na lang ha. Bawi na lang ha. Next season na. Hindi na. Tama na. Sa Warriors na lang tayo. Gusto mo? Sa Warriors na lang tayo. Di ba? Sa Warriors na lang tayo. Ha? Sa Warriors na lang. Pero talo pa rin kanina. Talo pa rin kanina yung Warriors. Talo. Ano gusto mo sa Boston? Talo kasi yung Warriors niya kanina. Pati yung Lakers. Talo. Kawawa.